Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicíbbar 27 tarík February 2025, accár hóboror surhí. UN or cífor boiṭók Rohingyar mamala hól goríbou toiyarit. Mongdu cóoror Rohingyar kotole amor zulumor sóbut. Myanmar landmine or cíkar UN or perecán. Japanor hókumotor modot Rohingyar refugee. Amerikanor noiya hókumotor kanun golden card dibor kucíc. NUG toiyari, military hótom gorí decóttor azazi. Mogbagi dhait toiyari, Bangladeshi zailla ókkolore action loibor. UN United Nations Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or hañsé yiánore aroz gorér, Myanmar Arkan State or Rohingya ethnic minority r mamalare becá-becí diyan di mummikká hól gorí zaibolla buli UN or cíf or torfóttun Bangladecore modot gorí zaibou de yiánor fúañtiyana mummikká Rohingya ókkolore nizor decót Arkan State or modé wafes hefazoti entezam de monca maidde Rohingyar azazi loi dibolla buli UN or cíf or torfóttun toiyarit loibou de yiánor fúañtiyana Bormar mamala de Rohingyar mamalare yó ASEAN loi miliyana hól gorí zaibolla buli UN or cíf edde Bangladecor toitta zimmadar loiyana mocora goijjé buli yó UN or cíf or hotá hoiyar torfóttun elan goijjé. Yián óiye de UN cíf report. Myanmar Arkan State Mongdu cóoror modé Mogbagite military council loi larái óiye de hálotor modé becá-becí Rohingya ókkol begór óiye de héndilla manúic ókkolore wafes nizor góror modé anonor modé becá-becí perecani hálotor modé mukabela gorá foredde yiánor fúañtiyana héndilla Mogbagi dhaiye operation solaiyé de íbar modé héndilla Rohingyar gura fuain tin zonor héndilla añddi de lacór sis ókkol lot faiyé de yiánor uore Rohingyar uore ki ki genocide ókkol Arkanor bútore óiye héndilla sóbut yián duniyar muúntu neeli aiccé de yiánor uore nizor family de fura Rohingyaye Arkan State or bútore genocide de kotole amor de rape de sexual harassment goijjé de yiánor uore sóiyi bisarore faibolla buli dorhás gorér UN or hañsé. Héndilla ziín niki tin zon Rohingyare mari faiyé de hítarar bafor nam de fuaindor nam dóijje de éçe bútore Foyaz bafor nam Shamsu 17 bosór, Yasin bafor nam Ashor Ali 15 bosór, Jani Alam bafor nam Abu Ahmad 15 bosór, ar hítara Mongdu Bura Siddafara de yián zana giyé. ARSA r torfóttun Arkan State Mongdu cóoror modé héndilla biyaram loi duk fadde maincóre Mogbagi dhaiye dabai cót gorí aiyér buli hoi elan goríle yó bútujja becá-becí zulum gorér buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. UNOCHA de UNICEF or torfóttun ehónor thaimor modé fura duniyar bútore kessú dec ókkolor modé landmine or zoriya becá-becí manúic ókkolor cíkar de jan mal ókkol hári giyé de héndilla dec hísafe Borma becá-becí lomborot foijjé buli yó UNOCHA de UNICEF or UN or dhaittor torfóttun elan goijjé. Héndilla landmine or zoriya cíkar ói duk faiyé de éçe bútore Borma Arkan State lóti cúru gorí becá-becí zaga ókkolor modé manúic duk fadde hálot loiyana héndilla Mine Free Myanmar or dhaittor torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla Syria de Afghanistan or modé yó becá-becí landmine or zoriya manúic hári giyé de híyanor fúañtiyana héndilla Myanmar de Russia r bútore yó héndilla landmine becá-becí asé de híyanor fúañtiyana Bormar bútore din bodin larái soler de hálot loiyana héndilla am public ókkol landmine or cíkar ódde yiánor uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye de UNOCHA report. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor torfóttun Bangladec Cox's Bazar de Bácon Cóor diyar modé asé de Rohingya refugee ókkolore insaniyotor modot gorí zaibolla buli Japanor thiañ 250 million US dollar, 1 millionor uore foijjonto modot gorí zaibolla buli UNHCR or hotá hoiya zimmadar Mrs Rasby de Japanor UNHCR or zimmadar loi mocwara goijjé. European Union ot international daittor hottún Bangladec Cox's Bazar kemp or modde asé dé Rohingya refugee ókkolore hámica modot gorí sóiyi torikar uore Rohingyare zulum goijjé dé ítarar uore action loibálla de Rohingyar bisarre faibálla buli European Union ot Netherlands or hókumotor torfóttu yó Rohingyar kemp or hálotore saibálla sófor goijjé dé ibát Rohingyar daittor ókkol loi mocwara gorí Rohingyar foti hámica sáñt diyóre modot gorí saibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Japan UNHCR report. Amerikar President Donald Trump or torfóttun power re gosí loiyóna noiya kanun uggúa zari gorí aiyé dé ibár modde ziín niki baár decóitta ókkol tuáñgor manúic ókkol Amerikanor modde gólibálla de Amerikanor decóitta bonibálla kucíc gorédde héndilla manúic ókkolore ziyán golden card, cúnar card besi zaibói, ziyánor kimot Amerikar US dollar 5 millionor uore foijjonto thiañ di kini lodde óile Amerikanor modde gólti dibo, Amerikanor decóitta boni faribó, ham horos gorí faribó. Héndilla green card zibá dibo, híbar modde ham horos goríbolla cúzuk dibo. Golden card or modde decóitta boni zai faribó. Zará tuáñgor manúic ókkol asé, hítaralla buli Amerikanor modde cúzuk diya zaibo buli yó President Donald Trump or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla beca beci tuáñgor manúic ókkol mumikká Amerikanor modde golden card loiyóna zadde óile hítarare beca beci ham horosor uore de, decóittar uore de héndilla azazi cúzuk diya zaibo buli yó elan goijjé. Yián óiye dé US report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi La torfóttun aziya Bormar military kanunore hótom gorí zaibálla de military re niyác no fade, añçuli uçí no fare de héndilla torika loi beggúne mili hámla goríbálla de military re hótom gorí decóittar uore cáda dilla gorí ador muhábbotor sáñte decóittar azazi faibálla buli beggúne sóllogor sáñte ham goríbálla buli NUG r hókumotor President or torfóttun elan goijjé. Héndilla ziín niki Borma loi bazáiya asé dé atarafor dec China, Bangladec, Thailand, India dec iín loi miliyóna hon torika loi mabalaré hól gorí faribó, yiánor uore yó mocwara gorí zaibar asé buli yó NUG e elan goijjé. Héndilla NUG r hókumotor uore beca beci noiya mabala ókkol de héndilla bodnam ókkol gorí aiyé dé híinore mumikká sáf gorí zaibálla de NUG e ki ki gorédde híyan duniyar muúntu sáf gorí deháiyana ham goríbolla buli beca beci aros goijjé. Aró fúañti Yangon ot de héndilla beca beci maha cóor ókkol asé dé híinore zoldi hótom gorí democracy de decóittare azad gorón zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arakan State Bormar doriya Nemrai de Bangladecor doriya saidor modde Bangladeci manúic ókkol bekanuni Bormar Arakan State doriyar modde góli sur gorí mas saádde héndilla Bangladeci ókkolore Mog bagi daittor hottún gireftar gorína tin baror uore foijjonto Bangladecor hókumotor BJP r hañsé foóñsai dileyó ehónor thaimor modde héndilla beca beci Bangladeci ókkol sur gorí Bormar saidor modde mas saádde héndilla mas mariyadde zailla ókkolore dóriyana gireftar gorí kanunor torof action loi zaibo buliyó Mog bagi dhaiye elan goijjé. Héndilla Mongdor bútore aiyóna kessú maincóttun no ókkol udár loi héndilla Bangladecor manúic ókkol mas saádde híinore muúmikká beca beci ekzon nooriyóna action loibo. Aró fúañtiyóna héndilla zaga híinor modde beca beci bordaror modde Mog military ókkol barái di zaibo buliyó elan goijjé. Ehónor thaimor modde bekanuni mas saádde híinore bon goríballa de Bangladeci manúic ókkolore nogóliballa buli Bangladecor hókumotor hañsé aros goijjé. Yián óiye de Myanmar Report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.